Fsi, fsi a lǧawi. Err imcumen s irẓwi. Sduxxel, sduxxel a lǧawi. Sderɣel wid wer neswi. Simɣur abbu a lǧawi. Simɣur abbu a lǧawi, sderɣel wid wer neswi. Sduxxen, sduxxen a lǧawi. Sduxxen, sduxxen a lǧawi, xneq iɛdawen a Ṛebbi. I tsaɛet-agi d nekkenti-agi yexneq-ayi. Bezzaf n ddexxan, bezzaf n rriḥa, iqebber uxxam. Lli ṭṭaqa, yelli cwiṭ, lli. Ay, d lɛib. I uxxam i la tesbxireḍ neɣ i lǧiran? Annect-a irkelli, wissen ma ad iqir seg uḥeckul-nni i ɣ-d-texdem Lwiza a yelli. D nettat. Ax, ax. Awi nnafex-agi ar tkuzint. Telli-yas tawwurt. Lxir fell-awen ay at wexxam, waqila ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ. Acu rriḥa-agi? Albaɛḍ kan umi terɣa lmakla. Ah, rriḥa n lǧawi ad teṭṭaḍeɛ, mbeɛd ad teqqareḍ, ah, i wagi d acu-t? Wagi, heggaɣ-t-id i temcumt-nni, mi ara d-tuɣal. Xemsa imejjugen ukermus. Ad ten-tessu, ad ten-tdel ɣef uzɣal. Xemsa lemwas. Ad gezmen iẓuran n laman aderɣal. Lxemsa, d xemsa iḍudan ad sderɣlen allen imedɣal. Ma d xemsa rwadi-inna, win i tent-iwalan, ad s-xerbent tirga n lecɣal. Akka ttwaliɣ kermusen, rrwaḍi, lemwas, lxamsa. Lumeɛna, ixuṣ wis xemsa, i wakken xemsa ad uɣalen d xemsa. Wis xemsa, heggaɣ-as-t-id i temcumt-nni, mi ara tuɣal. Ṣafi, nekk ay d-telhiḍ akka ur d-wwiɣ s lexbar. D acu akka kem-id-yeblan ɛni? Weṣṣan-kem-id fell-i neɣ turgaḍ-iyi? Ay, nekk ur sɛiɣ acu m-d-nniɣ. Qil-iyi ttxil-m. Nekk tigad-agi ur as-tezmireɣ ara. Kker ad ruḥeɣ ɣef yiman-iw. Ruḥ a wer d-tuɣaleḍ. Ihi mi tebɣiḍ ad m-d-iniɣ, ad m-d-iniɣ nekk mačči xemsa deg wallen-im ara m-d-iniɣ. Nekk ad m-d-iniɣ 10 fi 10 deg wallen-im. Ayen umi tzemreḍ xdem-it. Ma d kemm i yeṭṭfen igenni-agi, xas serreḥ-as-d ad d-yeɣli. Ruḥ a mmi ḥeckulen tafuḥat, i Ṛebbi ur d-qlibeḍ ara. Anda ara serseɣ wakka? Ah, sers-it kan dinna, ayla. Nniɣ-am. Yelha fell-am, ay. Sufeɣ-tt yir tufiɣt. Taḍsa. Ad teḍs fell-i. Mazal ur yi-tessin ara a yelli. Nniɣ-am, ruḥ kan awi taqerɛet-nni n waman n lebḥer, attan deffir tewwurt, ternuḍ-iyi-d abal. Yerbeḥ ay. Tfuh! Aql-i-d as teqriḥ. Ssneɣ-ken iwakken ad tḥarbem fell-as. Taggara tefkam fell-as afus. Aḥlil. Ɣas ay ulac acu kem-yuɣen ay. Ay, lmeḥcekul-nni tafuḥant. Xir-ak a Bujemɛa, ad k-t-awiɣ, yerna wellah lɛaḍim ma rriɣ-ak. Ḥader kan d nekk ad k-t-yawin. Ihi cfu ɣef lehdur-iw, ma ur k-qdibeɣ ara, mačči d Ɛmima. Ula d nekkini cfu ɣef lehdur-iw, ma ur k-qdibeɣ ara, mačči isem-iw Bujemɛa. Nefra-tt. Ini-yi-d kan, acu i d ass n usteɛfu-inek? Sel azekka. Ihi, sel azekka, timlilit ɣef 2. Ilem Rabiɛ, yerna Bujemɛa, ɣur-k ad tbeddleḍ portable-inek, ssneɣ-k. Ur ttbeddileɣ, ur yelli ur d-ittili. Teẓriḍ d acu yellan ar ɣur-i, ur ẓriɣ d acu yellan ar ɣur-k. Ihi, sel azekka tameddit, ɣur-k, a? Ihi, qqim di lehna. Awi tayeḍ yid-k ar sel azekka, Ɛmima. Awi-d lqahwa a Bujemɛa, awi. Ɛeslama a Ḥmimi. Allah yesselmek. D acu d tagrect-agi i yufan a Ɛmima? Ay, susem kan. Xaṭer nekk d acu ugadeɣ ay yeqdef. Ɣef acu temxaṭarem? Newwi-d awal ɣef lewḥuc. Dɣa nniɣ-as, kečč ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣer lɣaba weḥd-k. Ad yiwen d netta. Yenna-yi-d, nniɣ-as ḥbes. Amek akka? Nniɣ-as keččini ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ɣer teẓgi n Beẓru Ddrija deg uzal ɛad ay yiḍ. Dɣa nniɣ-as nemxaṭar. Nniɣ-as ruḥ ar lɣaba-agi, kcem ar teẓgi ay argaz, ad tawiḍ apurṭabl. Ini-k qebleɣ. A wellah ad drewceɣ. Wellah ar ugadeɣ ad yawi apurṭabl. Ma yekcim ara, amek? Ah, nemxaṭar. Apurṭabl s apurṭabl. Muqel, nekk apurṭabl-iw yeɛya, d aqdim. Ilaq ad beddleɣ. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Awi-d, awi-d ameẓẓuɣ-ik, awi-d. Ma txedmeḍ-iyi dagi a Ḥbib, ur tettuɣ ara lxir-ik. Acu i d-tewqeɛ akka deg-s? Awi-d kan ad d-yuɣal portable-iw. Ṣaḥit, ṣaḥit a ḥbibi, ṣaḥit. Yak a Buǧemɛa, nekk ad ruḥeɣ, ha? Ok, ruḥ. Rǧu, rǧu, lqahwa, ur teṣṣer ara. Anef-as, anef-as, maɛlic, maɛlic. Xir ɛawsu, axi. Acu d tazzla-agi a Ɛmimer? Aql-ak ad tleɛfeḍ. Acu tettuḍ ɛni? Ah, ya Buǧemɛa, swiɣ lqahwa-inu, ttuɣ bac ad tt-xellṣeɣ. Ah, ur txelliṣeḍ ara ass-a, ad txellṣeḍ azekka, ma mačči azekka, sell azekka. Qabel wabel, ayhuh. Ala, a Buǧ. Ha, ha, xelleṣ. Ṣaḥit. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ɛeslama a Dda Ḥemmu. Ad k-isellem Rebbi. Ax kan a Buǧ. Tadellaɛt-agi sers-itt-in akkin. Yerbeḥ a Dda Ḥemmu, tettɛemmaḍ. Lɛali-tt. Ḥaca keččini, sufa d ṛṛay, ṛṛay-ik a Dda Ḥemmu. A kečč mi ara thedreḍ d mmi-s ɛemmi-k, ttagadeɣ-k. Acu akka thedrem kečč d Bujemɛa? Ulac, nettawi-d taḥkayt n zik, anda kan. Acu d avilu-agi i d-tewwiḍ akka ɣer lqahwa? Ayɣer mačči di berra i teggariḍ? Teggareḍ berra akka i takernya? Afaqu, ɣef dadda-k Ḥemmu ad ttɛeddint tigi. Iqqen-it s abeɛḍ ipuṭuten-nni, niɣ tesɛa snesla, am mexdumt i wannect-a. D snesla ara iqerɛen imcumen yak. Ddebba-nsen d tiḥerci. Siwa tiḥerci. Zik tḥerceḍ a Dda Ḥemmu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A tɣileḍ siwa kečč i iḥercen ihi? A Bujemɛa, awi-d kan yiwet n lqahwa sɣur Ɛmimer. Ha, s lferḥ, wa Buǧ, awi-d, awi-d yiwet n lqahwa i Dda Ḥemmu, yernu rnu-d yiwet-inek sɣur-s. Amek? Tuɣal ar din. Kul wa ad ixelleṣ lqahwa-ines. Amek a Dda Ḥemmu? Ad k-ǧǧeɣ ad txellṣeḍ lqahwa-inek. Nniɣ-ak, xelleṣ tagi-inu. Yettma kif kif. Ijba-d Rebbi kif kif. Ma xellṣeɣ lqahwa-inek neɣ xellṣeɣ lqahwa-inu. Ha-tent-i lqahwa-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Buǧemɛa, axa. Xelleṣ tagi lqahwa n Dda Ḥemmu. Tagi-inu sɣur-s. Anti, tagi d lḥeqq lqahwa n ɛemmi Mrem i yebɣa akka. Awi-d tagi, ha-tt, awi tagi-inek, awi-d tagi-inu. Ah, ya Dda Ḥemmu, tewwiḍ lqahwa-inu, tefkiḍ-iyi lqahwa-inek. Ayɣer mačči kif kif? Ay tkellxeḍ yak. Akka, kul wa ad yeswa lqahwa ixelleṣ. Kul wa ad yeswa lqahwa-ines. Meɛna a Dda Ḥemmu, wagi d leɛqel lqahwa-inek kan, i lḥeqq station-inu-inek. Wa Dda Ḥemmu, bɣiɣ ad ḍebbreɣ fell-ak ma ulac uɣilif. Ɣef acu? Muqel, lvilu-inek yesɛa snesla. Cedd-it iḍarren-ik, akka teqqimeḍ à l'aise. Awi-d, awi-d, awi-d tadlaɛt-inu a Bujemɛa, kul nestufa mi uqeṣṣer. Ad nekk ur stufaɣ ara. Awi-d. Rǧu, a Dda Ḥemmu, rǧu, syaki, syaki. Ah. Netta, iɣil, taḥerci-s, ḥaca lɣur-s i tella. Da truḥeḍ akk ula d kečči. A Buǧ, sɛiɣ yiwen n ccɣel, ad t-fruɣ, ad uɣaleɣ ad k-d-iniɣ acu nxeddem i Ḥmimi, yak? Ihi, qqim di lehna. Baxlic, acḥal ferḥeɣ imi k-id-mlaleɣ. Yah. Ihi, amek? Amek? Nniɣ-ak-id amek. Amek, amek? Amek, amek? Ih, yewḥel wamek, yeggul amek. Ih, dɣa a Baxlic, ɣef wayagi i k-d-nniɣ, ferḥeɣ imi k-id-mlaleɣ. Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ. D acu? D acu ara tiniḍ akk di tallit-agi, ha? Tallit-a? Tallit-a d yir tallit. Ah, laṭif. Ah, tallit-a d yir tallit. Ddu-yas akken ddan waman. Ma ibudd-ik yiwen, budd-it, ma netta s ttmer, kečč s ikesman. Ma iɛuzz-ik yiwen, ɛuzz-it, sers-it i tesga yeḥman. Ma yekreh-ik yiwen, kreh-it, kreh-it. Dagini, ulamek. Amek ulamek? Axaṭer diri win ikerhen wayeḍ. Ula d Sidi Ṛebbi ur iḥemmel ara win ikerhen wayeḍ. Yah, yah, iṣar akka. Imi tessneḍ akk annect-a, ayɣer kečč d Ḥamid-nwen temmikrahem? Dagi wehmeɣ. Ḥamid-nwen, tkerheḍ Ḥamid-nwen, tkerheḍ Muḥend Saɛid, tkerheḍ Sufyan Ɛli, tkerheḍ Mḥemmed Mḥemmed, tkerheḍ Mḥemmed Laɛmer, tkerheḍ Muḥend Ubelɛid, tkerheḍ Saɛid Laɛmer, Muḥend Uqasi, Yusef Ɛli, Arezqi Ubelɛid, Saɛid Uqasi, Saɛid Laɛmer, rnu, rnu, rnu. A tura, ẓriɣ mi k-d-nniɣ annect-a, ula d nekkini ad ternuḍ ar ɣur-sen. Adwar tidet, adwar tidet. Ah, ya Dda Ḥemmu, lukan s abrid-iw iɛedda, ad ṭṭfeɣ ad t-nɣeɣ. Imi ibeddel abrid, yesɛa zzher, tɣileḍ yeẓra. I nekk i yettazzalen deffir tdellaɛt n 2 duru, uǧiɣ avilu yeswan qeddac, mačči xas nehṛ-iyi. D la faute-ik, teẓriḍ f ayɣer? Lukan tuɣiḍ awal-iw acu d-nniɣ di lqahwa. D acu i d-tenniḍ? Nniɣ-ak, ma tebɣiḍ ad iqqim avilu ar ɣur-k, cidd-it iḍarren-ik, yax tella ssensla. Ur tettmesxireḍ yid-i, wellah ad tekkseɣ zzɛaf-agi deg-k. Ɣur-k, ɣur-k, hna les jeunes wwin tadellaɛt-inu. Qqaren-ak bu snat yiwet ad k-truḥ. Taḥay, ad k-ruḥent i snat. La, lḥaḍ i s-d-iqran a Dda Ḥmed. Tḍerreḍ tadellaɛt-agi, ya. Ačča. Aččat, aččat. Ad nekk ččiɣ lkarbir. Ayen d-ifka Rebbi. D nekk ara k-iɛerḍen ɣef wayla-w, mačči d kečč ara iɛerḍen. S leɛqel a les jeunes, s leɛqel, tadellaɛt annect-ilat. Ad nečč ikul yerna taddart kudneɣ. A Dda Ḥemmu, avilu iruḥ, tadellaɛt truḥ, xerṣum ečč, senfeɛ taɛebbuḍt-ik. Yenna-yas umqerqer, d acu ara tiniḍ? Yenna-yas, yeččur imi-w d aman. Acḥal aẓidan akka ddellaɛ n baṭel a Dda Ḥemmu. Ass-agi tmegreḍ tazzalt. Ya la la, ya la la. Acu n llebsa-agi a Ḥmimi? Akka ara teffɣeḍ? Ini-yi-d, Ǧamila, ad d-ters, xaṭer setti. D acu setti? D acu kemmi? Setti teẓra-tt, temmeslay yid-s, tefka-yas tilifun-ines, d nekk akk i s-issawlen. Ad taweḍ ar din, ad tafeḍ tettraǧu-k. Nniɣ-as i setti ma tecbeḥ, tewwi-yi ddin. Berka ur skiddib ara a Ḥmimi, ah. Setti-nni d taxlaft, d tagrurzant, d tačarant. Ma yella am tinna n umayna. Ziɣ tesɛa lḥeqq yemma. Ilaq ad k-d-nxeṭṭeb s lmitra. Berka, ruḥ ad tɛiwdeḍ lqecc, truḥ ara akkagi, ah. Atan tuɣal d ɛmimar. Ruḥ ad txedmeḍ ccɣel. Tagi, qqaren-as llebsa n hip hop, hip hop. Aw! Ḥmimi! Acu d ubaɣiɣ-agi? Tugadeḍ ad k-id-ɛeqlen, neɣ? Ruḥ kemmel abrid-ik, ur stufiɣ ara i uqeṣṣer. Aya, aya. Ma yakun illa xaṭer-k, ay umliḥ gar wucmiten. Aya. D acu tettraǧuḍ? Ur k-ssineɣ ara bu tqurdac, ya! Alo. Ǧamila. Ulac? Tella yiwet annect tfunast. Tettraǧu lbaɛḍ izgaren. Siwel, siwel. Alo. Axir a Ǧamila. Aql-i dinna. Ya. Ur yi-d-qqar ara d win ay yersan aserwal azeggaɣ. Akked teglust taberqact. Ya, d winna. Ihi akkagi. Ɛla xir. D kečč aya? D kemm aya. Yebqa ɛla xir. Ad ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ. Rǧu, rǧu ad nqeṣṣer. Ma teṭṭfeḍ-iyi, xas aɣ-iyi.